Nyob zoo cov niam cov txiv tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus na. Es zoo siab uas nyob rau lub sij hawm caij nyoog hnub no los yog hmo no, peb sawv daws tseem muaj caij tig tau rov qab los mus sib ntsib dua nyob rau saum kuv txoj kev tham zaj no thiab. Es kuv vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg tsoom mloog sawv daws, nej sawv daws puav leej tseem ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Peb rov los mus sib ntsib nyob rau hnub no los yog hmo no, kuv kuj rov npaj tau ib zaj dab neeg dab poj ntxoog dab tuag txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yuav rov qab coj tuaj mus piav tham tso rau saum huab cua no rau nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg ho tau mloog lom zem na. Mas zaj no kuj yog kuv hnov los ntawm tej niam tej txiv cov laus piav thiab xwb. Mas nyob li tej yam no twb tshwm sim los mus tau ntev ntev xyoo lawm, tab sis raws li tej niam tej txiv cov laus ib txwm piav ua ntu zus los mus mas zaj no yog ib zaj muaj tseeb thiab txaus ntshai heev li. Yog li ces kuv muab piav tham tso rau saum huab cua no rau peb sawv daws ho tau mloog thiab, kom peb ib txhia hluas txheej tshiab nim no peb tau paub txog hais tias nyob rau ib ncua neej thaum ub tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv nyob tawg ua sab ua sua, nyob ua tej lub me nyuam zos me me twj twg cuab rau pem tim tej, es lawv tau ntsib thiab tau raug rau tej yam teeb meem txawv npaum li cas na. Es ces kuv muab pib thiab tham xws li nram qab no. Puag thaum ub nyob rau hauv lub teb chaws Nplog thaum ntawd kaj hais tias yuav yog xyoo 1968 69 ntawd ntag lauj. Ces thaum ntawd ces lub teb chaws Nplog no tseem muaj kev kub ntxhov lauj, muaj kev sib ntaus sib tua. Lub teb chaws tsis tiaj tsis tu ces peb tej niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lawv yeej tsis los mus nyob ua zej ua zos kom coob coob li na, vim rau qhov hais tias ntshai ntshai neeg phem ntshai ntshai Nplog liab tua. Ces lawv yeej nyob ua zej ua zos tawg ua sab ua sua, nyob ua tej lub me nyuam zos me me rau pem tim tej ces kaum roob ces kaum hav ntsaws ntsaws xwb. Ces thaum ntawd ces txawm muaj ib lub zos lawv kuj nyuam qhuav los mus nyob rhawv tshiab rau puag pem lub nyuag hauv hav. Ces lub zos pem mas thaum ub lawv hu ua lub zos Hmoob Lis no xwb os. Ces lawv muaj ob peb yim kwv tij Hmoob Lauj thiab nrog rau cov feem coob yog lawv cov kwv tij Hmoob Lis txawm los mus nyob ua ke rau pem lub zos pem. Twb los mus nyob tau ob xyoos ntau tom qab no, ces ho muaj ib pab kwv tij Hmoob Xyooj khiav sab Nyab Laj qab teb ntawd los mus. Ces txawm khiav los mus txog rau ntawm lawv lub zos no ces tsis pom qab mus qhov twg lawm lauj. Ces lawv tus txiv coj kev ntawm pab Hmoob Xyooj no mas nws lub npe hu ua Txiaj Kuam no na. Ces nws txawm los mus thov lawv tus tswv zos hauv hais tias, Tam sim no peb tsis pom qab mus qhov twg lawm, es thov nej thiab cia peb los mus so hauv nej lub zos no ntu puav seb peb nrhiav tau hauv kev mus no los peb mam mus lauj. Ces tus tswv zos ntawm lawv cuab Hmoob Lis ntawd los kuj yog ib tug siab dawb siab zoo thiab. Ces nws thiaj li tias, Tsis ua cas los mas, peb los kuj nyuam qhuav los mus nyob rau lub zos no tau tsis ntev xwb, tsis paub hais tias yav tom ntej no es xyov peb tseem yuav khiav mus rau qhov twg thiab, es los nrog peb nyob kom peb ho coob me ntsis thiaj li tau luag. Ntu puav tom ntej no seb sawv daws ho sib pab tawm tswv yim seb yuav tsim nyog mus rau qhov twg los peb sawv daws mam li mus ua ke. Ces lawv cov kwv tij Hmoob Xyooj no txawm los mus nyob rau ntawm lawv lub zos Hmoob Lis no na. Lawv txawm los mus ua vaj ua tsev nyob rau puag tim txoj ncauj ke uas yuav mus rau puag nraum lawv lub zos Pham Thiv na. Kem kev lub kwj ha no rau sab tid ces mam li mus rau tim cov kwv tij Hmoob Lis lawm, tab sis mas kuj nyob koom zej koom zos xwb los mas. Ces thaum ntawd ces txawm muaj ib yim kwv tij Hmoob Xyooj, txawm muaj ib tug tub lub npe hu ua Lis Pov no. Thaum no los nws kuj loj tiav hluas nraug lawm thiab, kuj yog ib tug tub hluas zoo nraug ntxiag. Ces lawv cov kwv tij Hmoob Lis nyob rau sab zos sab tid muaj tej thaud lawv muaj noj muaj haus ces lawv kuj tuaj caw tuaj mus hu txog lawv cov kwv tij Hmoob Xyooj no kom mus nrog lawv koom thiab. Muaj ib zaug ces txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob Lis tua ib tug npua noj, ces lawv txawm tuaj mus hu txog Lis Pov lawv tsev neeg. Ces Lis Pov niam thiab txiv tsis khoom lauj, ces nkawd thiaj li tias, Me tub, hnub no es koj niam wb tsis khoom na, es koj mus nrog lawv yim kwv tij Hmoob Lis puag tid koom dej koom cawv thiab mus pab lawv ua hauj lwm lig qab lig num. Ces Lis Pov txawm hais tias, Ua li ntawd mas niam thiab txiv, yog tias neb tsis khoom los ces kuv mam li mus pab lawm. Ces hnub no ces Lis Pov txawm tuaj mus nrog yim kwv tij Hmoob Lis ntawd tsees lawv tus npua ntawd, ces nrog lawv koom dej koom cawv lauj, haus dej haus cawv ib chim ces ua cas thaum uas rau tau ib tsoom mov rau sab nraum zoov es hu tej poj niam me nyuam tej tub ntxhais hluas los mus noj ib pluag mov ua ke. Ces ua cas Lis Pov txawm los nrog lawv noj noj mov ces txawm xam xam ua cas pom lawv ib tug ntxhais mas zoo nkauj kawg nkaus li lauj, ua rau Lis Pov mas nyiam tag siab nrho li. Ces lawv noj mov tag, ces Lis Pov thiaj li txiav txim siab los nrog tus ntxhais ntawd tham. Ces nws kuj yog ib tug ntxhais zoo ncauj zoo lus kawg li, nws lub npe hu ua Xia Mim no na. Ces ub, Xiaj Mim thiab Lis Pov nkawd txawm sib tham lauj, ces sib tham sib tso dag tso luag ces thaum uas Lis Pov yuav rov qab los mus tsev ces nws thiaj li tias, Xiaj Mim, ua cas kuv twb los mus nyob ntev ntev rau nej lub zos no lawm ua cas kuv ho tsis pom koj li? Ces Xiaj Mim thiaj li tias, Tus nus Lis Pov, twb yog peb khwv khwv peb nyob nruab liaj nruab teb ntau xwb os, es koj thiaj li tsis pom kuv xwb. Ces Lis Pov thiaj li tias, Xiaj Mim, txawm li cas los zoo siab uas kuv tau paub koj na. Es nej lub tsev nyob rau qhov twg, yog hais tias koj tsis xav li cas no ib chim tsaus ntuj kuv tuaj nrog koj sib tham ua si yom. Ces nkawd txawm sib tham peb nyuag lo li ntawd ces Xiaj Mim txawm coj Lis Pov mus rau pem Xiaj Mim lawv tsev. Ces ub, nkawd zaum zaum pem qhov rooj sib tham txaus ces Lis Pov txawm rov qab los mus tsev lawm. Ces nyob rau hmo no kiag xwb ntag na, noj hmo tag nrho ces Lis Pov txawm da dej tsuag tsuag tag nrho ces tu tsuag tsuag tus kheej hnav khaub ncaws du dais, nqa kiag lub raj ntawm tes ces piav yees tuaj ntag na. Cov laus thaud mas ib txhia nyiam tshuab ncas tab sis feem coob kiag lawv nyiam tshuab raj na. Thaum lawv mus txog ntua rau hluas nkauj tej qab vaj tsib taug, ces hluas nkauj twb pw tsaug zog tag lawm ces lawv tshuab tag nrho ib zaj raj los yog ib zaj ncas tsa kom tus hluas nkauj ntawd hnov. Ces lawv tshuab tag nrho lauj ces lawv mam li mus khob phab ntsa mam li mus hu mas tus hluas nkauj ntawd thiaj li kam teb koj thiaj li nrog koj tham os. Ces ub, thaum Lis Pov mus txog rau puag tim Xiaj Mim lawv tsev ces lawv twb pw ntsiag tag. Ces Lis Pov txawm tshuab kiag ib zaj raj tsa hluas nkauj ntag lauj. Cov laus thaud mas txawj txawj tshuab raj tsa hluas nkauj mas tshuab tau kho siab tshaj plaws li. Tshuab tag nrho ces ncaj qha los mus rau ntawm Xiaj Mim ib sab pab ntsa ntawd. Ces txawm los mus tsa Xiaj Mim hais tias, Xiaj Mim, koj puas tau tsaug zog na? Ces Xiaj Mim kuj tsis tau tsaug zog thiab ces nkawd txawm sib tham lauj, sib tham ib tag hmo dua, yav lig lig uas huab cua twb txias txias no no tag kev lawm. Ces Lis Pov mam li rov qab los mus tsev lawm na. Ces ub, txij hnub ntawd los mus ces nkawd txawm pib sib tham ua nkauj ua nraug zoo zuj zus tuaj mus. Ces twb sib tham swm swm los mus tau peb plaub lub hlis tom qab no lawm lauj. Ces tej niam tej txiv tog Hmoob Lis thiab tog Hmoob Xyooj nkawd los puav leej paub hais tias ob tug me nyuam no mas yeej sib nyiam, ces yeej sib tham los mus tau ntev loo no lawm. Sawv daws los kuj tsis txwv tsis txiav. Ces nkawd twb sib tham ua nkauj ua nraug zoo zoo. Tej hnub yog hais tias Lis Pov tsis ua dab tsi ces nws yeej mus nrog Xiaj Mim lawv tsev neeg ua liaj ua teb es dej txiav taws rau lawv. Ho Xiaj Mim los muaj zaum puav ces nws kuj tuaj nrog Lis Pov nyob rau puag tim lawv tsev thiab. Mas cov laus thaum ub los yog tiam ntawd yog hais tias tsis yog hluas nkauj hluas nraug sib hlub sib ntshaw tiag tiag, mas tus hluas nkauj yeej tsis kam mus nrog tus hluas nraug nyob rau puag tim tus hluas nraug tsev sim neej li na. Nkawd ua li no txhawm rau qhov kom lwm hnub nkawd sib sau los mus nyob ua ke, ces koj twb swm swm kuv tsev neeg, kuv los twb swm swm koj tsev neeg lawm, ces kam nyob kev noj thiaj li tsis txaj txaj muag, thiaj li tsis nyuaj nyuaj no los mas. Ces muaj ib hnub nkawd txawm tuaj mus de zaub npuas rau puag nraum Xiaj Mim lawv daim teb ntag lauj. Ua cas nkawd de de zaub npuas txaus ces ub, hnub twb yuav poob qho lawm lauj, yuav tsaus ntuj thiab, ces kuj tsis yog ze ze thiab na, nyuag qhuav deb tsawv thiab. Ces nkawd mam li los ces los los txog ntawm ib tug me nyuam dej ces Xiaj Mim txawm hais tias, Ab Lis Pov, txog dej lawm ces wb zaum so haus ib qho dej tso wb mam li mus txuas ntxiv. Ces nkawd txawm txo nkawd ob kawm zaub npuas, ces nkawd txawm haus dej ntag lauj. Ho haus dej tag ces Lis Pov txawm sawv tsees ua ntej mus ev kiag nws kawm zaub npuas. Ces ua cas Xiaj Mim sawv tsees tab tom sawv yuav luag laib ntag na. Ua cas hnov kiag ib sab tes me me txias txias los tuav nkaus Xiaj Mim sab tes ntag, tib rub ua nws Xiaj Mim rov qab zaum ntua rau hauv av. Ces ua cas txawv tag npaum li ces Xiaj Mim qw tib suab ces Lis Pov mam li tig loo los hais tias, Ua cas na? Ces Xiaj Mim ib ce daj tag li lauj, di ncauj dawb paug lawm xwb, hais tsis tau ib lo lus li lawm. Ces Lis Pov mam li los txog ntua ntawm Xiaj Mim saib kiag rau ntawm Xiaj Mim lub pob pliaj ua cas tib tee ntshav mas liab tshiab khiv, tee ntshav tshiab tshiab los kiag ntawm Xiaj Mim lub pob pliaj ntag. Ces ub, thaum ntawd ua cas Xiaj Mim hnov mob Xiaj Mim lub taub hau tib teg npaum nkaus li leej twg xuas cha las lij hauv paj hlwb ntag na. Ces pom nkaus taub hau lauj. Ces thaum ntawd ces Lis Pov tsis pom qab ua li cas lauj, ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Ces kiag tam sim ntawd xwb ntag na, mloog kiag rau tej qhov kev qaum kev pem lub niag hauv dej pem mas cov niag hav nplooj ntse thiab cov niag hav qhaus hav tsawb liab yeej npog luas li os. Ntsia zoj ua cas cov niag hav nplooj ntse thiab cov niag hav qhaus mas co qig txoog xwb ntag na. Thiab tseem hnov ib co niag suab me nyuam yaus mas luag hi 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 hi, thiab hais lus mas li li los loos yeej hnov tsis khav hais tias xyov nws sib tham nws dab tsi li lauj. Ces ub, thaum no Lis Pov ntshai lauj, zoo li no mas yeej yuav tsum yog muaj dab tsi lawm xwb ntag lauj. Ces Lis Pov thiaj li rub rhe Xia Mim sab tes sawv tsees lauj, ces sawv kiag tau ces lub kawm yeej tsis ev li ntag lauj. Ces nkawd khiav nrawm nroos los mus ces ub, thaum no twb yuav tsaus ntuj lawm lauj. Mloog kiag rau tej qab kev qaum kev ua cas hnov ib co nws suab dab tsi mas tsuj tog khaub tog tsuag dam nkij nkij nkuaj nkuaj lawv nkawd qab tsis deb tsis ze ntawd ntag lauj. Ces nkawd ntshai heev lauj, tsis pom qab ua li cas ces Xia Mim ces ntsej muag ces daj zus daj zus li lawm ntag. Di ncauj ces dawb zus dawb zus ua pa tsis nto li lawm. Ntshai dhau heev lawm ces Lis Pov thiaj li tias, Xia Mim, txawm li cas los tswj tus kheej tiag tiag, wb mus kom txog tsev nawb. Ces nkawd txawm khiav nrawm nroos los mus ces los mus nto plaws rau lawm pob saum roob saum no ces cov niag suab uas caum nkawd qab ntawd thiaj li mam ntsiag lawm nawb. Ces thaum nkawd los mus txog tsev twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm, nkawd mam li los mus piav tham tej xwm txheej no qhia rau cov laus ces cov laus thiaj li tias, Ub, yog li ko mas tej zaum ntshe yeej yog muaj dab muaj ntxoog los mus ua rau neb lawm ntag lauj. Ces lawv cia li npaj kiag ib thaj neeb ces ua neeb hmo no lauj, ua neeb ces ntaus nruas neeb nphi nphi npha npha ces hmo no ces aub tom ib hmos puag tim tej ntug zej ntug zos li ntag lauj. Ces tej zaum ntshe yog cov aub coob dhau heev lawm thiab lawv ua neeb ntaus nruas neeb khob mas nrov nphi nphi npha npha li no ces cov niag dab poj ntxoog ntawd thiaj li tsis kam los rau hauv zos nawb. Ces ua cas los kiag rau hmo tom qab xwb ntag lauj, lawv noj hmo tag nrho. Ces thaum no ces Xia Mim twb pib mob lawm nawb, Xia Mim ces yeej sawv tsis tau nrog leej twg tham tsis tau li lawm. Ces ub, noj hmo tag nrho ces ua cas aub txawm pib tom zus tom zus ces los mus txog rau lub sij hawm neeg zej zog pw ntsiag tag ces aub ces tom tsaug zis ncig qab vaj tsib taug hauv plawv zej plawv zos lauj, ua rau lawv sawv daws mas yeej tsis tau luag li. Ces ua cas Xia Mim pw pw ces Xia Mim ces yeej mob mob sab sab tab sis mas yeej tsis tau tsaug zog na. Ces nws yeej mloog ntsoov ntag. Ces ua cas txawm hnov ib co niag suab me nyuam yaus mas sib ntxhi chim chim chaus chaus sab phab ntsa sab nraud tuaj ntag. Ces thaum ntej mas nws xav hais tias tej zaum ntshe yog hluas nraug tuaj mus xauj es tuaj mus sib tham li ntawd xwb no na. Tab sis ua cas aub tom tom tag npaum li. Ces Xia Mim mloog mloog ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Muaj ib hmos niag qaim hli nrig thaj tsam xiab 13 14 ntawd ntag nawb. Ces Xia Mim thiaj xav zoj hais tias, Ab, ua cas yog tus tsim zeej dab tsi yuav mus tuaj txhua txhua hmo li? Ces kuv sim saib seb yog dab tsi ne. Ua cas tav kiag lub sij hawm ib tag hmo thaj tsam li ntawm 10 moos 11 moos ntawd nawb, ces neeg zej zog yeej pw ntsiag tag li lawm ntag. Ces ua cas aub txawm tom tom pob tim ntug zos los mus ces tom tom ib ntsis zoj ces txawm los mus tom kiag ntawm Xia Mim lawv qab tsib taug ntag. Hnov sib tham mas li li loo loo yeej mloog tsis tau ib lo tseeb li. Ces Xia Mim mam li maj mam lem caj dab mus saib xauj kiag ntawm ib kis nruab rau sab nraud ntuj, ua cas pom ob tug niag me nyuam yaus me me txij nkaus li qaum hauv caug plaub hau ntxhov txoog ho plaub hau ntev ntev tag kev nawb. Ces ua cas saib kiag pem toj thaj tsam li ntawm peb plaub daj pem ua cas zaum tib tug dab tsi mas dub nyos loj tsis loj li ntag lauj, zaum kiag ib yam li cov aub uas los mus zaum nte taws ntawm ntug cub ntag. Ces mam li saib saib ces ua cas ob tug niag ntawd yog ob tug niag me nyuam poj ntxoog, ho tus niag pem ces yog tus niag txiv tsov ntag lauj. Ces Xia Mim ntshai lauj, Xia Mim txawm ua twj ywm rov qab pw zoo zoo lawm. Ces hnov cov niag suab sib tham ntawd sib tham ib chim yav lig lig thaj tsam li ntawm 3 moos tawm qaib qua thawj tsig ntawd ces mam li ntsiag lawm nawb. Ces kaj ntug tag kis sawv ntxov ntawd ces Xia Mim thiaj li qhia rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv lauj, cov uas kuv pheej niaj hmo hnov los mus sib tham ntawm peb qaum tsev ntawd ces yog tib co niag poj ntxoog xwb. Es thov nej pab kuv lauj, yog nej tsis pab kuv ces ntshe kuv yuav tsis dim li lawm. Ces niam thiab txiv txhawj lauj, thiaj li mus nrhiav tau ib tug txiv neeb txawj txawj neeb tuaj ua neeb tag, muab teem tag rau los tsis zoo lauj. Ib hnub ces Xia Mim ces mob hnyav zuj zus xwb. Ces Lis Pov los yeej tuaj nrog lawv sib pab nyob zov, tab sis mas cuag li txoj hmoo tsis muaj, ua neeb ua yaig npaum li cas los tsis zoo. Ces Xia Mim ces ib hnub ces daj lawm zuj zus, ib hnub ces yuag lawm zuj zus xwb. Los mus rau ib hmo thaum lawv noj hmo tag nrho xwb, ces Xia Mim ces twb ua nruj nriaj txoj sia twb yuav tu lawm. Ces Xia Mim thiaj li quaj quaj thiaj li hais rau Lis Pov hais tias, Lis Pov, Sim neej no tej zaum ntshe wb yeej tiam tsis tau daim ntawv txij ntawv nkawm los mus ua neej nyob rau ntiaj teb. Wb nim ua nkauj ua nraug zoo zoo los tsis tau sib yuav, es yog hnub twg kuv tuag lawm, kuv ib pas nqus tsis tuaj lawm ces thov koj xa tshais tuaj rau kuv noj kom puv peb zaug, ua zaum kawg thiab zaum tu moo ntawm wb txoj kev nkauj nraug, es kuv yuav nrog luag mus lawm. Ces Lis Pov quaj quaj los tsis pom qab ua li cas, cuag li lub ntuj yeej tsis pab li. Ces hmo no lawv txawm sib zov sib zov ib chim, tav tau lub sij hawm 12 moos ib tag hmo ntawd, ces Xia Mim txawm tuag lawm na. Thaum Xia Mim tuag ces aub tom tom lauj, tsaus ntuj tsaus teb nti xwb, tsis pom qab mus nrhiav txiv qeem txiv nruas, tsis pom qab mus ev nruas rau qhov twg li na. Ces lawv sib zov sib zov tag kis twb noj tshais tag ces lawv mam li tso ob tug hluas khiav mus ev nruas rau lawm puag nraum lawv ib lub zos loj hu lub zos Pham Thaab no. Ces mam mus ev nruas puag nraum lub zos nraud ces twb tav su mam li ev nruas los txog. Ces mam li los muab Xia Mim lub cev coj los mus tu zam hnav khaub ncaws, muab coj los mus xyab pw tib tug yiaj ntxiag rau pem plawv tag ntag na. Ces coj los mus ua dab ua qhua lauj, tshuab qeej ntaus nruas mas nkij nkloj ti toog nkij nkloj ti toog, cov neeg tuaj mus nyiav mas nyiav ib ib eb eb xwb. Ces nyob rau tej lub me nyuam zos me me li no xwb ces thaum muaj ib tug ploj ib tug tuag li no ces twb tsis hais tias ntshai tus niag tuag ntawd lauj, ntshai tus niag tuag los ntshai npaum hov, tus niag tuag dai ncuv pem mas twb tsis txias siab npaum li tej niag suab qeej suab nruas suab quaj suab nyiav lauj. Ces yav nruab hnub mas kuj tsis luaj twg, tab sis mas yog hais tias nyob rau yav hmo ntuj ces yeej tsis tau luag tawm rau sab nraum zoov li ntag lauj. Los mus rau hmo thib peb kaj ntug tag kis xwb ces lawv twb yuav muab Xia Mim lub cev kwv coj mus faus lawm. Ces hmo no ua cas lawv sib zov sib zov txog ib tag hmo lauj, aub mas tom tom vij vij vawj vawj, aub mas tom tshaj plaws li lauj. Ces hmo no mas yog ib hmo huab cua tuaj txias zias ho txias siab kawg nkaus li, yog ib hmo txawv tshaj plaws no na. Ces ua cas lawv sib zov sib zov ces zov los tau ib ob hmo no ces tus twg los tus nkees nkees, ho ib txhia cov laus ces qaug dej qaug cawv pw nrom luam tsis hnov li lawm lauj. Ho tshuav cov niag nyob ces no no thiab ces tseem zaum tom ntug cub ces sib tham ces yeej tsis nco qab ras txog dab tsi li na. Ces ua cas thaum no ces twb so tsis tshuab qeej tsis ntaus nruas lawm os, ces sawv daws nyob zaum sib tham tiav pem lawm xwb. Ces thaum ntawd txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob Lauj tuaj mus nrog lawv nyob zov hmo thiab. Ces ua cas aub pheej tom tom ces nws txawm ib nyuag laim muag mus ntsia pem tus niag tuag ntag na. Ua cas lub niag teeb roj av uas muab taws tso rau saum tus niag tuag lub niag hauv siab ua cas pom tus niag nplaim teeb mas qaug lais qaug lais yuav luag tuaj ntag. Ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li ne? Tsis lam yuav zoo li no na. Ces nws saib kiag mus rau cov niag teeb roj av uas muab taws muaj peb plaub lub ncig hauv tsev kom sawv daws mus qhov twg los tsis txhob dawm tog. Ua cas cov nplaim teeb mas nyob tus yees xwb ntag. Ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li? Ces mam li saib zoo zoo mus rau pem tus niag tuag lub niag taub hau na ntuj, pom tib tug miv dub mas loj tsis loj loj nkaus li cov me nyuam yaus ntag na. Ob lub niag qhov muag ces ntsuj ntsuj lug no rau saum lub niag pob pliaj lawm, rau siab ntso yaim Xia Mim lub niag qhov ncauj lub yaim mas nrov nploj nrov nploj no xwb ntag lauj. Ces thaum ntawd ces tej zaum ntshe yog Xia Mim twb yuav sawv es nws twb ua ua pa twb yuav sawv lawm ntag lauj, thiaj li tshuab tus niag nplaim teeb yuav luag tuag yuav luag tuag li ntawd ntag os. Ces tus kwv tij no los nws kuj paub tab lawm thiab ces nws yeej paub hais tias txawv tag npaum li no mas tus ntawd tsis lam yog miv li lauj, ntshe yeej yog poj ntxoog xwb ntag lauj. Ces nws ntshai ces ceev ces nws thiaj li qw tawg ntho hais tias poj ntxoog os lawm. Ces thaum no ces cov neeg nyob rau sab nraum zoov thiab cov neeg nyob rau ntawm ntug cub ces koj ntsia kuv kuv ntsia koj ho tus ntho tua taws los muaj, tus tsawv nkaus riam tus tsawv nkaus txuas los muaj li na. Ces sib nthe zom zaws ntag lauj, poj ntxoog nyob twg, poj ntxoog nyob twg. Ces ua cas lawv mam saib kiag mus rau pem tus niag tuag no, ua cas pom ib qho dab tsi dub lug ploj ntais kiag rau ntawm ib lub niag qhov tsev loj nkaus ib tug ntiv tes no xwb ntag na. Ploj ntais cuag yaj rau ntawd li lawm ntag. Ces lawv mam li nug tus kwv tij no hais tias ua cas koj pom dab tsi? Ces nws mam li piav li qhov uas nws tau pom li ntawd, ces nws mam li piav hais tias nws pom ib tug miv mas los ua li ntawd thiab tus nplaim teeb mas zoo nkaus li yuav tuag yuav tuag li ntawd. Ces lawv cov laus mas yeej paub paub lawm na hais tias tus no mas tsis lam yog miv ib zaug kiag li, yuav tsum yog poj ntxoog txia ua tus miv no los mus tsa tus tuag ntawd lawm xwb xwb li ntag. Ces lawv cov los pov tab lawv txawm los mus ntuas ntuas ib co niag lus, lawv txawj txawj ntuas na, ntuas ntuas tag rau tus niag tuag ntawd. Ces hmo no aub mas yeej tom ib hmo li na. Ces lawv sib zov sib zov ces tag kis kaj ntug hnub tawm plaws thaj tsam li 8 moos 9 moos rov yav ntawd xwb lauj. Ces lawv ua kev cai me ntsis xwb ces lawv cia li muab Xiam Mim lub niag cev tuag kwv coj tuaj mus tshwm tshav ib nyuag chim zog ntawd ces cia li muab kwv tij lias coj mus faus rau lawm pog tim lub nyuag laj roob lawm. Ces tag kis thib ib ntawd Lis Pov txawm tua tau ib tug qaib muab vom siav siav qhwv rau ib daim nplooj tsawb, ntim kiag tau ib pob mov thiab nqa nws lub raj, ces txawm ncaj qha tuaj mus ib leeg rau pog tim Xiam Mim lub ntxa yuav xa tshais tuaj mus rau Xiam Mim noj no ntag lauj. Ces thaum Lis Pov tuaj mus txog ces Lis Pov nco nco Xiam Mim lauj, tuaj mus quaj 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 ncig ncig lub niag ntxa ntawd tag, ces nws mam li muab pob mov nthuav thiab muab tus qaib dua tsuag tsuag tso rau ntawm lub niag qhov rooj ntxa. Ces nws txawm hu hais tias, Xiam Mim, tag kis no es kuv tuaj saib koj, kuv ntim tau ib qho mov thiab ib tug qaib tuaj tso rau ntawm no es koj sawv los mus noj mog. Ces Lis Pov txawm zaum saum lub niag qaum ntxa, tshuab tag nrho ib zaj raj, ces nws mam li rov qab los mus tsev lawm. Ces kaj ntug hnub thib ob ntawd thiab ntag lauj, Lis Pov txawm rov qab npaj tsuag tsuag txiav tsuag tsuag tau cov niag raj xyoob coj los ntim tsuag tsuag cawv ua peb lub khob, tua tsuag tsuag qaib ces rov qab xa tshais tuaj mus rau puag tim Xiam Mim ntxa, coj tuaj mus tso rau ntawm qhov rooj ntxa ces quaj quaj txaus ces rov qab los lawm. Ces zaum no ces yog tag kis thib peb lawm lauj. Ces Lis Pov thiaj li xav zoj hais tias, Ab, ua cas thaum uas Xiam Mim yuav tuag es Xiam Mim hais tias kom kuv ntim tshais kom puv peb zaug rau Xiam Mim noj tu moo es Xiam Mim yuav nrog lawv mus no. Es ces zaum no kuv sim mus ua tib zoo saib seb yog ua li cas tiag, ua cas Xiam Mim ho hais li ntawd no na. Ces nws txawm tua tsuag tsuag tau ib tug qaib muab vom siav siav ntim kiag ib pob mov, ces nqa kiag rab phom Hmoob ntag lauj. Ces ncaj qha mus txog ntua rau lawm puag tim ntxa ces muab cov mov nthuav kiag, muab cov qaib dua tsuag tsuag tso kiag rau ntawd. Ces txawm hu kiag hais tias, Xiam Mim, kuv xa tshais tuaj rau koj noj zaum no ces yog zaum kawg lawm xwb, kuv mus kuv yuav tsis tuaj lawm na mog. Es kuv maj thiab ces kuv rov qab mus tsev lawm. Ces Lis Pov txawm tig loo rov qab los mus txog ntua rau nram ntej no xwb, nam zog nkaum kiag tau ib koog niag nroj ntag lauj. Ces ntsia ntsoov mus rau pem lub ntxa pem seb puas pom dab tsi txawv txav li cas ntag no na. Ces ua cas Lis Pov zaum zoj tib pliag zoj thaj tsam li ntawm 10 tawm nas this ntawd xwb, ces ua cas txawm sim hnov ib co niag suab dab tsi mas sib tham li loo li loo li loo los puag pem roob pem los ntag na. Ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Lis Pov ib ce mas xob vog xob vog, xav hais tias yuav rov qab los tsam ho tsis paub qhov tseeb thiab, ces nyob saib ntag seb yog tus swm zeej dab tsi, ua cas yuav mus heev ua luaj li. Ces ua cas tib pliag zoj li tsib rau nas this ntawd xwb los mus tshwm plaws ces ua cas yog ob tug niag poj ntxoog na, plaub hau ntxhov txoog ho hnav ob lub niag tsho ntev ntev ti nkaus puag nram ko taw ntag, ob lub niag qhov muag ntsuj ntsuj lug, lub ntsej muag ces liab plaim thooj nkaus li cov ntsej muag liab npog muag ntag na. Ncaj qha los mus txog ntua ntawm lub qhov rooj ntxa ces ua cas pom cov zaub cov mov, tus qaib vom siav siav nyob rau ntawd ces ob tug me nyuam poj ntxoog cia li muab sib txeeb noj ces cuag tsi tag nrho ntawd ntag lauj. Ces ob tug ntawd txawm sib tham lub loo lub loo ib nyuag pliag zoj ces ib tug txawm khiav ncig sab ntxa no rau sab tod peb lwm, ib tug ces khiav ncig sab ntxa sab tod los rau sab ntxa sab tom no peb lwm. Tag nrho ces ob niag me nyuam poj ntxoog ntawd txawm hu ntag lauj. Thaum no mas hu meej meej lawm os, ces yeej hnov khov khav ntag, txawm hu kiag hais tias, Xiam Mim, Xiam Mim, sawv los peb yuav mus, txog caij txog nyoog lawm, sawv los peb yuav mus. Hu peb lwm xaus nkaus xwb ces ua cas Lis Pov saib kiag rau lub niag ntxa ntawd ua cas cov niag pob zeb uas muab txhim rau ntawm lub niag ntxa ces poob nrov pij pauj ho av ces xaub zog ntag lauj. Cov laus thaum ub mas lawv faus neeg ntiav ntiav xwb ne, ces pom cov niag av xaub zog ces tos nco xwb ces ua cas Xiam Mim sawv tsees ntag na, tib tug hlav liab hlav ntsuab hov, lub niag ntsej muag ces o tuaj ntxhais daws dawb paug xwb. Ces ua tej tes tej taw ces tuaj ntxhais daws hov, sawv los mus nres tib tug ruam ruam thooj li yeej tsis paub dab tsi li lauj. Li Pov xav zoj chim siab dhau lawm tas tseeb, ob tug niag poj ntxoog no ntag, yog ob tug los mus coj kuv tus hluas nkauj lawm. Yawg thiaj li qhau hlo yawg rab kej rau ntua qoo qoo tsaum ncaj ncaj rau ib tug niag nruab pliag ntag. Nyem tib teb nrov ntwg ces thooj txhij tam sim ntawd ces ib tug niag ces ntog khwb rwg ntxis rau ntawd lauj. Hos ib tug ces quaj nrov txej xam ncig lees tuaj mus pom dheev yawg ces dhia ua nws hav khaub sau zog tib ruaj tib ruaj tooj rau puag nram kwj ha lawm lauj. Tshuav Xiam Mim nres tib tug tuaj ntxhais daws hos tib tug nws zoo li cas ntawm ib sab niag ntug ntxa ntawd. Ces Li Pov thiaj li xav zoj hais tias, Ub, txawm li cas los nws twb sawv lawm ces sim muab coj mus tsau qhuav nyuj li tej laus hais seb nws puas xeev rov qab los mus ua tib neeg lawm no na. Ces Li Pov thiaj li tawm plaws los mus ces ntsiab ntho Xiam Mim sab tes ntag lauj, tib sab txias zias ntag. Ces cov nqaij twb yuav pib po tseem tsawv lawm os. Ces Li Pov thiaj li muab Xiam Mim cab los tib tug duj duam duj duam los mus txog ntua rau puag nram zos no, yuav coj los mus rau hauv zos los ib tsam hu ua rau ceeb zej ceeb zos thiab. Ces Li Pov tu tsuag tsuag tau ob peb txoj nyuag hmab soos loj nkaus ntiv tes no, muab Xiam Mim lub niag cev pav khov kho rau ntawm lub niag hauv paus ntoo qaub ces Li Pov txawm los mus txog puag pem zos no. Ces mam li los mus sab laj rau niam rau txiv hais tias, Ub, niam thiab txiv lauj, kuv mus nyob rau puag tim Xiam Mim lub niag ntxa zov zov ua li cas pom ob tug niag poj ntxoog los mus muab Xiam Mim tsa ces Xiam Mim cia li sawv. Ces kuv npau taws ces kuv cia li muab ib tug niag poj ntxoog tua tuag ho ib tug khiav dim lawm. Ces kuv muab Xiam Mim coj los mus txog rau puag nram qab zog nrad, kuv yuav coj los mus los ib tsam nej ceeb nej ntshai thiab, ces kuv muab khi rau nrad lawm. Es los mus sab laj rau nej cov ua niam ua txiv seb yuav ua li cas lauj. Ces lawv thiaj li hais tias, Puas muaj tseeb tiag mas me tub? Li Pov yeej hais tias, Tiag tiag li ntag, yog nej tsis ntseeg ces nej nrog kuv mus xyuas lawm nram qab zog. Ces ub, lawv cov laus mam li tuaj mus txog ces tuaj mus saib ces ub, ua cas Xiam Mim ces tib tug txawv txawv tuaj ntxhais daws xwb lauj, qhov muag ces twb pib ntsuj lug tsawv lawm, ces twb yuav peem tsheej mus ua dab ua ntxoog lawm nawb. Ces cov laus thiaj li sib sab laj hais tias, Tam sim no zoo li no lawm ces kawg coj mus khawb qhov av es coj mus tsau quav nyuj seb ho puas peem tsheej rov qab los mus ua tib neeg lawm xwb lauj. Ces lawv thiaj li muab Xiam Mim daws muab cab coj los mus txog rau puag pem plawv zos no mas aub mas tom tsis tom li, neeg mas ntshai tsis ntshai li ntag. Me nyuam yaus ces yeej tsis tau luag tuaj mus saib tuaj mus xauj li ntag lauj. Ces ub, lawv txawm muab Xiam Mim lub cev coj los mus tsau quav nyuj lauj, muab tsau tau peb hnub peb hmos. Ces ua cas los mus txog rau hmo thib plaub thib tsib ntawd no na, ua cas aub tom tom tag kev, aub mas tom ncig zos lees xwb ntag. Ces tej zaum yog cov niag poj ntxoog thiab cov niag tsov ntawd yuav rov qab los mus coj Xiam Mim na, vim rau qhov hais tias tshuav ib niag poj ntxoog dhia lawm xwb. Ces cov aub tom tom lauj, ces ua rau cov niag tsov thiab cov niag poj ntxoog los tsis tau rau hauv zos, ces lawv los mus nyob rau puag tim tej ntug zej ntug zos xwb nawb. Ces ub, muab Xiam Mim lub cev coj los mus tsau quav nyuj tau kaum tawm hnub nkaus los ua cas yeej tsis xeev li. Ces nws yeej tsis hais ib lo lus, qhov yeej ob lub niag qhov muag ces yeej dawb paug ntsia ntsoov rau puag saum ntuj xwb. Ces ub, ua ua lawv kawg tswv yim tag tsis pom qab yuav ua li cas li lawm lauj. Ces ua cas nyob nyob muaj ib hmo ces lawv txawm muab Xiam Mim tsau quav nyuj rau puag tom tog tsev xwb os, rau tom ib tsob niag qab xyoob xwb. Ces ub, hmo no lawv pw ib hmo tag kis kaj ntug lawv mam li sawv los mus saib ua cas cov niag hlua ces tu tag ho twb tsis pom Xiam Mim lawm, xyov Xiam Mim twb khiav thaum twg lawm. Ces thaum ib tag hmo uas aub tom tom ntawd ces twb yog cov niag poj ntxoog thiab cov niag tsov los mus muab Xiam Mim daws ces twb coj Xiam Mim khiav lawm lauj. Ces lawv tsis pom qab ua li cas lauj, tsis pom qab taug tsis pom hneev taw, yog dab yog tsov xwb ces ntshai ntshai ces tsis pom qab yuav ua li cas ces kab liam pom chawj lauj. Ces cov niag poj ntxoog thiab cov niag tsov ntawd muab Xiam Mim coj coj mus, coj coj mus tau ob peb hnub ces thaum ntawd ces lawv twb muab Xiam Mim coj mus tsau tsau quav nyuj ces twb ho yuav rov qab peem mus ua neeg lawm thiab lauj. Ces ib nrab neeg ib nrab dab, yuav mus ua dab los mus ua tsis tau, yuav mus ua neeg los ua tsis tau. Ces coj coj mus ces ub, Xiam Mim cia li tsis peem tsheej mus ua dab thiab lauj. Ces cov niag tsov ntawd cia li tsis yuav lauj. Ces cov niag tsov thiab cov niag poj ntxoog ntawd cia li muab Xia Mim tso tseg rau puag tim hav zoov lauj. Ces Xia Mim tsis pom qab mus qhov twg lauj, Xia Mim thiaj li rov qab los mus nrhiav Lis Pov nawb. Muaj ib hmo lawv noj hmo tag ces lawv txawm pw, pw pw txog rau yav ib tag hmo 11 12 moos ntawd ntag. Ces ua cas Lis Pov txawm ua ib tug npau suav pom Xia Mim los mus hais rau Lis Pov, ces Xia Mim kuj quaj tag kev no na. Xia Mim txawm los mus hais rau Lis Pov hais tias, Ab Lis Pov, ua cas kuv twb yuav mus muaj kuv lub neej lawm los koj tseem tuaj muab rhuav rhuav, zaum no luag tej tsis yuav kuv, luag muab kuv tso pov tseg. Kuv tsis pom qab mus qhov twg lawm ces kuv yuav los coj koj es nrog kuv mus nawb. Lis Pov tsim dheev los, ua cas ib tag hmo aub tom zom zaws. Ab, ua cas lam npau suav txawv tag npaum ne? Ces Lis Pov los nws kuj tsis xav dab tsi ntau thiab, xav hais tias nco nco nws tus hluas nkauj es thiaj li rov qab ua npau suav pom li ntawd xwb, ces kav liam tsis txhob qhia rau niam thiab txiv no na. Ces ua cas tau kiag ob peb hmo tom qab xwb ua cas rov qab npau suav pom Xia Mim los mus hais li qub dua thiab, hais tias yuav los mus coj kom tau Lis Pov nrog Xia Mim mus xwb xwb li. Ces ua cas thaum ntej ces npau suav ua ua ntev ua tuaj tom qab no ces ua cas txawm hnov aub los mus tom ncig tsev, ces txawm hnov los mus ntxhi kiag ntawm qhov tsev ntag na. Ces los mus tham cuag nkaus li ib tug hluas nkauj txhob txwm tuaj tham hluas nraug ntag. Ces yeej ua npaum li ntawd li lawm. Ces ua tom qab no los ces Lis Pov mam li ntshai lauj, ces Lis Pov mam li qhia tej xwm txheej no rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv lauj, xyov yog ua li cas li lawm. Tau ib ntus no ces ua cas pheej hnov Xia Mim los mus quaj los mus ntxhi ntawm kuv tej phab ntsa txhua txhua hmo li, mas ua rau kuv ntshai heev li, thov neb ua niam ua txiv pab kuv thiab lauj. Ces niam thiab txiv txhawj lauj, tsis pom qab ua li cas ces thiaj li mus nrhiav tau ib tug txiv neeb txawj txawj neeb tuaj mus ib thaj neeb, muaj ib tug dev txaij coj los mus quav tag. Ces ua tag nrho thaj neeb no tag ces twb nyob ntsiag to los mus tau ib ob lub hlis tom qab no lawm na. Ces twb zoo siab qab siab ua noj ua haus, xav hais tias ntshe yuav tsis muaj dab tsi lawm. Ces ua cas muaj ib hnub ces Lis Pov txawm mus ua teb los lig lig los txog rau puag tom ntug zos ntag lauj. Ces ua cas thaum Lis Pov los txog ntua rau puag tom no ces ntsia kiag no rau puag tom ncauj ke uas yuav los rau tim zos ces ua cas pom ib tug poj niam hnav teb ces khaub ncaws txawv txawv ho nres kiag pem qaum kev ntag na, lub taub hau dauv lias rau hauv, ntsia ntsoov rau hauv plawv kev ntag. Ces sawv tib tug ntseg ntsees tod. Ces thaum no twb yuav tsaus ntuj ces koj yeej paub tsis khav hais tias tus ntawd yog neeg los yog dab li lawm na, tsuas paub hais tias yog ib tug tib neeg xwb. Ces Lis Pov los txog ntua rau ntawd ntag lauj. Ces saib ces ua cas yog kiag ib tug poj niam ntag, tab sis mas lub ntsej muag tig rau sab tod lawm. Ces Lis Pov tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog muaj tej khub niam txiv sib cav sib ceg es tsis haum siab, es tus poj niam thiaj li khiav tuaj mus nyob tej no xwb no na. Ces nws txawm hais rau tus niag ntawd ntag lauj hais tias, Ua cas twb tsaus ntuj tam sim no lawm es koj tsis mus tsev, koj tseem nyob ntawm ko na? Ntsiag to yeej tsis teb li ntag lauj. Lis Pov thiaj li txav kiag ob ruam ze zog tom no ces rov qab hu kiag hais tias, Ua cas twb yuav tsaus ntuj no lawm koj tsis mus tsev? Nyob rau puag tim tej no sis hav toj ntxas xwb lauj, mus tsev ib tsam koj tsis tau luag na. Ces thaum no ces tig kiag los mus ntag lauj. Ces Lis Pov mam li saib kiag no ua cas tus niag no ces yog Xia Mim ntag lauj. Tib tug lub ntsej muag ces phem phem, tseem phem tshaj li thaum uas Lis Pov mus coj pem ntxa los rau quav nyuj lawm thiab no na. Tib tug mas lwj kam dhi xwb ces txawm hais kiag rau Lis Pov ntag lauj, Lis Pov, ua cas kuv twb yuav mus muaj kuv lub neej zoo zoo lawm, ua cas koj tseem tuaj mus rhuav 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 es kuv lub neej puas tag, kuv tsis pom qab mus qhov twg lawm. Kuv los zaum no ces kuv yuav los coj kom tau koj nrog kuv mus xwb xwb li, mas koj yuav tsum mus xwb nawb, koj tsis mus ces tsis tau li ntag. Ces Lis Pov ntshai lauj, Lis Pov thaub ncog ntag lauj, hais tias, Ub, Xia Mim, kuv tsis kam nrog koj mus na, tam sim no koj twb mus ciaj dab lawm, ho kuv tseem yog neeg, es kuv yuav nrog koj mus tsis tau, es thov koj txhob ua li cas rau kuv lauj. Xia Mim teb ntua ntag lauj, Tsis tau ho, koj twb yog tus rhuav kuv lub neej lawm, kuv thiaj li tsis muaj neej nrog luag ua, ces kuv yuav coj kom tau koj nrog kuv mus xwb xwb li mas thiaj tag. Ces ub, Lis Pov ntshai lauj, Lis Pov thaub ncho ces nam zog nram hav ces tib caws qia dhau plaws sab tod ces khiav lauj, khiav los mus lauj. Ces thaum no ces Xia Mim caum ntag lauj. Xia Mim ces hu lawv liag hu lawv liag lawv qab ntag lauj, Lis Pov, koj khiav kuv dab tsi os? Koj txawm khiav los koj yeej tsis dim kuv li os Lis Pov. Ces ub, zaum no ces Xia Mim caum lawm lauj, Lis Pov ces khiav los mus txog ntua rau puag nram zos no. Ces aub mas tom zom zaws tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag. Ces Lis Pov ntshai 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 ces cia li los pw tsis noj hmo li. Ces ub, pw hmo no ces Xia Mim yeej los mus ntxhi los mus hu ib hmos li. Ces toog pob ntseg lauj, ces Lis Pov ntshai ces Lis Pov thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, neb tsis sawv los mus pab kuv ces zaum no ces ntshe kuv yuav tsis dim li lauj. Ces niam thiab txiv los mus nthe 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 tsawm tsawm ua lwj ua liam ces cia li ntsiag lawm. Ces ua cas tag kis sawv ntxov ntawd ces leej niam twb sawv los mus ua tauj tshais siav tag, npaj noj tshais ces yuav mus teb lawm xwb. Ua cas Lis Pov pheej tsis sawv ne? Ces twb rau tau tshais ces leej niam mam li mus txog rau tom txaj saib ces ua cas Lis Pov ces ua nruj nriaj lawm xwb, ib ce fws tag ib ce fws tuaj. Ces thaum no kuj tsis tau mob hnyav npaum li cas thiab no na, tab sis mas yeej sawv tsis tau li lawm ntag os. Ces leej niam thiaj li tias, Me tub, koj mob qhov twg ua cas koj ho tsis sawv li? Ces Lis Pov thiaj li tias, Niam, tsis paub li thiab, xyov li ua cas tag kis no kuv cia li mob mob taub hau thiab ua cas kuv qaug zog luaj sawv tsis taus li lawm. Ces tus leej niam thiaj tias, Koj txiv, koj los tom txaj no los mus saib seb yog me tub ua li cas lawm, ua cas me tub tsis sawv li. Ces leej txiv mam los mus txog los mus saib ces Lis Pov ces twb di ncauj ces twb dawb tag, yeej hais tsis tshua tau lus lawm na. Ces nyuam qhuav noj tshais tag nrho tib pliag zoj, tej neeg nruab zej nruab zog tuaj mus saib zom zaws xwb, ib nyuag chim yav tav su duav ntawd xwb ces Lis Pov cia li tuag li lawm. Ces yeej tuag tib tug ntsej muag daj tseem ces lawv cia li tsis pom qab ua li cas, lawv cia li muab Lis Pov lub cev tuag coj los mus pam thau ua dab ua qhua tsuag tsuag tau li ob peb nyuag hnub ntawd xwb ces lawv txawm muab kwv coj mus faus ua ib ntxaig nrog Xia Mim lub ntxa rau puag tim roob lawm. Ces lawv twb los mus nyob nyob tau ntau xyoo tom qab no, tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li na, cia li txawm tshwm sim muaj ib co me nyuam nas liab ntswg los mus nyob rau lawv tej qab vog tsib taug. Cov ntawd mas peb Hmoob hu tias dab ntxaug. Mas tus nas dab ntxaug no mas niaj hnub tam sim no tseem tshwm sim muaj tas zaj tas zog yeej tseem tsis tau ploj na. Tus nas dab ntxaug no yog ib tug tsiaj los yog ib tug dab uas txaus ntshai tshaj plaws li. Ces nws pheej los mus nyob ncig hauv lawv tej qab vog tsib taug lub yav nruab hnub ces pheej los mus kwv tej plaub qaib mus ua tej pawg tej pawg, tsis paub hais tias xyov nws kwv nws mus ua tus quav laij dab tsi li na. Ces cov laus mas thaum ntawd ces cov laus yeej paub hais tias cov nas ntawd mas yog ib co nas dab ntxaug, yog cov tsiaj heev thiab tsiaj txaus ntshai heev li. Ces lawv tsis kov tsis thab ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tiam sis mas ua tom qab no mus ces cov nas ntawd tshwm sim coob zuj zus tuaj mus ces tej niag me nyuam hluas me nyuam yaus tsis paub dab tsi lauj. Ces lub neej thaud ces cov niag me nyuam yaus nyiam nyiam nqa hlau mus khawb nas rau ub rau no thiab ces lawv mus khawb nas tsuag no los mas, ces lawv cia li txawm mus khawb tau cov niag nas ntawd ces muab cov niag nas ntawd coj los mus nplawm ua lwj ua liam ces tuag mas ntshav liab pes vog rau ub rau no xwb nawb. Ces thaum no ces cov me nyuam yaus tsis paub dab tsi ces mus thab mus muab cov me nyuam nas dab ntxaug no tua tuag tag lauj. Ces ua cas tau tsis ntev tom qab ntawd xwb ntag lauj, ua cas cov me nyuam yaus ntawd ces nyob nyob tuag tug nyob nyob tuag tug, mob plab rau quav ntshav ces tuag kiag, mob plab rau quav ntshav ces ua nruj nriaj thaj tsam li plaub tsib nas this ntawd xwb tuag kiag ntag na. Mas cov dab no mas heev npaum li no. Ces ua ua tom qab no mus ces tuag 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 cov me nyuam yaus ntawd ces me nyuam yaus sib kiag lauj. Ces thaum no ces ho pib los mus tuag rau cov laus lawm. Lawv yeej thov thiab yeej teem tas zaj tas zog hais tias yuav pauj nyiaj txiag xyab ntawv tsiaj txhu npaum ub npaum no los cov dab ntxaug no yeej tsis kam lees tsis kam yuav li ntag. Ces pheej ua mus ua tuaj ces cov neeg hauv lub zos no tuag tuag yuav tag lauj, muaj tej yim ces tuag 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 ces sawv lawj hlo tej yim neej lawm li ntag lauj. Ces ua ua ces lawv nyob tsis tau ces lawv thiaj li khiav los mus nyob rau puag nram lawv lub zos Naj Caj. ntxees plho ob lub roob loj loj rau puag nraum ub nraum no, yeej los mus nyob deb khua lawm no na. Mas qhov teeb meem hais txog ntawm cov dab ntxaug no thiaj li mam ntsiag thaum ntawd lawm no. Ces twb los mus nyob nyob tau ntau xyoo tom qab no, thaum lub teb chaws Nplog no tsis tiaj tsis tu, muaj kev sib ntaus sib tua ua tsov ua rog loj, ces txiv nais phoo Vaj Pov twb ya khiav tawm teb chaws lawm. Ces thaum ntawd lauj, ces tej niam txiv kwv tij neej tsa, tej niam txiv laj mej pej xeem thiaj li sib tw khiav hla hav zoov hav tsuag tuaj mus rau sab Thaib teb na. Ces thaum ntawd Lis Pov cov kwv tij thiab Xiaj Mim niam thiab txiv lawv txawm khiav ua ke tuaj mus nyob rau hav zoov hav tsuag yuav tuaj mus hla naj khoom rau sab Thaib teb. Ces Nplog liab ces caws me ces caws nplaum ces tuaj mus tsuj tsuj nplaum thiab Nplog liab muab lawv raws raws tua ces ib txhia txawm tuaj mus tuag tag rau hav zoov hav tsuag lawm. Ho kuj hnov hais tias muaj ib txhia nyob li ntawm Lis Pov cov kwv tij kuj khiav dim ib txhia tuaj mus nyob rau sab Thaib teb, tab sis kuj tsis paub hais tias xyov lawv tuaj mus nyob kiag rau qhov twg na. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nyob li zaj no kuj yog ib zaj muaj tseeb, kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg li no xwb. Es thaum peb mloog tag lawm los kuv tsuas thov kom nej cov niam cov txiv tsoom phooj ywg sawv daws, tsis hais cov nyob lub teb chaws twg li, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, npaj txais tos peb Hmoob lub paj tshiab 30 uas los yuav txog tom ntej no. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau li zaj tshiab uas kuv yuav piav tham txuas mus ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua.